Estaba a punto de venderlo por una cuerda de salchichas. Decían que ni el viento quería correr con ese potrillo huesudo. Pero la muchacha lo miraba diferente, como si viera algo que los demás no. Y una tarde, cuando el polvo del condado aún no se asentaba, el potrillo corrió y nadie lo volvió a llamar Flacucho. La niña llegó al rancho envuelta en un silencio más denso que la tierra seca bajo sus botas. Nadie la esperaba con los brazos abiertos. El tío la dejó en la habitación del fondo, le señaló un catre y volvió al granero sin decir palabra. Ella tenía 11 años, y aunque no lloró, apretó la manta de flores que aún olía a jabón barato y a la casa que ya no existía. Nadie le dijo qué había pasado con su madre, solo que ahora era su turno de ayudar. El rancho no era grande ni bonito. Las cercas estaban torcidas, la pintura se había rendido al sol, y las vacas mugían como si reclamaran ser oídas. La niña se levantaba al amanecer, lavaba comederos, recogía huevos y callaba. Cuando el viento soplaba fuerte, se quedaba quieta mirando el horizonte, como si esperara ver algo moverse allá lejos. Pero nada se movía, solo el polvo. Una tarde, mientras barría el estiércol del corral trasero, lo vio por primera vez. Estaba amarrado a un poste torcido, medio escondido entre maleza seca y sombra. Era un potrillo, pero apenas se parecía a uno, tan flaco que los huesos le marcaban la piel como ramas bajo una sábana. La crin sucia, las patas temblorosas y los ojos grandes, apagados. No se acercó de inmediato. Él tampoco. Solo se miraron. Ella dio un paso. Él bajó la cabeza. Ese animal no sirve ni pa' sombra, dijo el tío más tarde, cuando lo mencionó. Se lo dejaron aquí como pago de una deuda. Flacucho inútil. ¿Cómo se llama? Preguntó ella. No merece nombre. Esa noche, en la oscuridad del cuartito, pensó en ese potrillo que nadie quería. Se preguntó si también él había sido dejado atrás por alguien. Bajo el catre, encontró una caja de madera vieja con clavos torcidos. Dentro, entre tornillos oxidados y una cuerda rota, brillaba algo sucio, una herradura pequeña, torcida y con una grieta que la partía casi al centro. La sostuvo bajo la luna que entraba por la ventana. No sabía por qué, pero la sintió importante. Al día siguiente, volvió a corral trasero con una manzana en la mano. Se agachó y la dejó sobre una piedra, sin acercarse mucho. El potrillo no se movió al principio, pero cuando ella dio la vuelta y se fue, la escuchó crujir entre dientes lentos. Sonrió por primera vez en días. Comenzó a visitarlo todos los días. A veces le hablaba bajito, otras veces solo se sentaba en silencio. Lo llamó Tizón, porque su pelo parecía ceniza mojada, y porque algo en él ardía, aunque fuera muy adentro. Una tarde le acarició el cuello. Él no se movió, ni siquiera tembló. Solo cerró los ojos. El tío decía que no valía la pena. Lo vamos a cambiar por sacos de grano en la feria del condado, si es que alguien lo quiere. Pero la niña ya no lo veía como un potrillo enfermo. Lo veía como alguien que aún no había tenido oportunidad de mostrar quién era. Pasaron los días. Tizón comenzó a seguirla, cojeando, sí, pero con una firmeza muda que nadie esperaba. Se paraba fuera del gallinero. La esperaba junto al balde de agua. Una vez la ayudó a levantar una cubeta que se le cayó, empujándola con el hocico. Ella rió, el parpadeo lento, como si lo entendiera. Una mañana, la niña llevó la herradura doblada al herrero de pueblo. «¿Cree que le sirva a mi potrillo?» El hombre la miró como si le hablara de ponerle alas a una piedra. «Esa cosa está rajada. Ni para adorno». «Pero es la suya», insistió ella. Él resopló, pero accedió a limarla un poco y se la devolvió. «No le va a hacer correr más rápido. Ni siquiera va a correr». Esa noche, Tizón no quiso entrar al establo. La niña trató de jalarlo, pero se quedó plantado. Su respiración era corta. Miraba hacia el bosque, al norte del rancho. La niña lo acarició, pero él no reaccionó. Solo cuando el viento cambió de dirección, empezó a caminar en círculos, como si marcara un espacio invisible en la tierra. Luego se acostó, con la cabeza entre las patas. Al amanecer, cuando la niña salió a buscarlo, lo encontró de pie, con las orejas tensas. Junto al corral, en el barro húmedo por la lluvia de la noche, había huellas, pequeñas, no de hombre,
ni de niño, tampoco eran de animal común. Parecían marcas de pies descalzos, uno sobre otro, hasta perderse en dirección al bosque. Ella tragó saliva. Nadie más las vio. No dijo nada. Esa mañana, metió la herradura en su bolsillo y no la volvió a sacar. El tío no quería escuchar historias. Solo le dijo que en 3 semanas era la feria, que si no valía para algo, se desharía de él. Ni para carne lo quieren. Pero esa noche, Tizón la esperó a la puerta del cuarto, y por primera vez, ella no se sintió sola. La feria se acercaba como un reloj sin freno. El tío afilaba cuchillos, reparaba la carreta y contaba cada costal como si del oro dependiera su invierno. No habló más de Potrillo, pero su silencio pesaba como advertencia. La niña lo sabía. Tizón tenía los días contados y no demostraba valer algo. Y aún así, seguía flaco, seguía cojo, seguía mirándola como si eso fuera suficiente. Desde aquella noche de las huellas, el Potrillo se volvió distinto. No se echaba, no dormía, solo se quedaba quieto, con la cabeza alzada, mirando hacia el bosque. A veces caminaba en círculos al borde del corral. Otras veces, simplemente olía el viento, como si esperara algo que el resto no podía percibir. La niña empezó a sentirlo también. Una especie de silencio diferente, como si el rancho contuviera el aliento. Una tarde lo llevó al bebedero del Pozo Viejo. Era un pozo olvidado, seco desde hacía años, pero los animales aún rodeaban la zona por costumbre. Tizón se plantó al llegar. No avanzó un paso más. Bajó la cabeza y resopló fuerte. La niña lo jaló. Pensó que era por el barro seco o el olor. Pero él retrocedió 2 pasos y luego pateó el suelo con insistencia. No tenía miedo. Tenía rechazo. Al día siguiente, mientras recogía ramas cerca del mismo pozo, encontró algo. Entre las grietas de piedra, sobresalía una piedra lisa, redonda, tallada con nombres apenas legibles. Uno de ellos, al centro, la hizo detenerse. Era el nombre de su madre. No era un nombre común. No había duda. El viento sopló justo entonces, y detrás de ella, Tizón pateó el suelo una vez. Luego se quedó inmóvil. La niña se inclinó, rozó las letras. Eran antiguas. La piedra parecía parte de algo más, como una tumba sin cruz ni flor. Sintió un escalofrío, pero no miedo. Sintió que alguien había querido ser recordado allí, y que el Potrillo lo había sabido antes que ella. Cuando volvió al rancho, guardó el descubrimiento como un secreto. Le habló a Tizón esa noche, mientras le limpiaba la crin. ¿Qué viste tú antes que yo? Él solo apoyó la frente contra su pecho. Los días pasaban, y los vecinos comenzaron a murmurar. Uno de los peones del rancho dijo que había visto a Potrillo parado bajo la luna por horas. Otro juró que ya no era tan flacucho, que algo raro lo estaba alimentando. Un niño del pueblo dijo haberlo visto cruzar el puente solo. Pero nadie creía al niño. Solo la niña. Una madrugada, antes que el gallo cantara, ella se despertó de golpe. El viento silbaba como si alguien susurrara palabras sin lengua. Salió descalza. Tizón estaba en el centro del corral, de pie. Miraba fijamente hacia el sendero que daba al bosque. Ella también miró. Nada, pero el aire estaba distinto, como si algo invisible pasara por ahí. Tizón relinchó una vez. No de miedo, de aviso. Luego bajó la cabeza. A la mañana siguiente, encontró en la cerca una tela desgarrada. No era suya ni del tío. Era una tira blanca con un bordado deshilachado. Tenía flores azules. La reconoció. Era del vestido de su madre, el mismo que llevaba el día que se despidieron, el día que no volvió. Se la metió en el bolsillo. No dijo nada. Esa tarde, el herrero llegó al rancho para buscar una rueda rota. Vio al Potrillo y rió. Todavía vive esa cosa. Ella no respondió. Solo limpió el bebedero. El hombre escupió al suelo y dijo en voz baja: Dicen que los caballos ven a los muertos, que si uno no duerme es porque los está esperando. Ella levantó la vista. ¿Quién dice eso? Los viejos, los que vivieron cuando el pozo tenía agua y secretos. Luego se subió a su carreta y se fue. Las palabras se le pegaron al pecho. No pudo sacárselas ni con sueño ni con hambre. Esa noche soñó con agua cayendo dentro del pozo, y con alguien llamando su nombre desde abajo.
Tizón comenzó a cambiar. Ya no era solo obediente, era preciso. Si ella iba a la derecha, él ya estaba ahí. Si soltaba una herramienta, él la acercaba. Si se alejaba mucho, relinchaba hasta que regresara. No como un animal domesticado, sino como un guardián silencioso. El tío empezó a notarlo también, pero no decía nada. Solo observaba más de la cuenta. Una tarde nublada, mientras ella le ajustaba la herradura rajada, Tizón se agachó lentamente. No era debilidad, era como si ofreciera su pata. Ella sintió algo distinto, como si supiera que ese metal torcido lo conectaba con algo. Lo colocó con cuidado. No dolió. Al contrario, Tizón se puso de pie más firme que nunca. Caminó sin cojear, solo con un ritmo extraño, como si siguiera una canción que nadie más escuchaba. El cielo tronó esa noche. La lluvia cayó con fuerza, y el rancho tembló con el primer relámpago. Tizón no se escondió. Caminó hasta la puerta del granero y se quedó ahí, mirando hacia el bosque. La niña lo acompañó. Bajo la lluvia, él giró la cabeza lentamente y la miró a los ojos, como si dijera, «Ya viene». En la oscuridad, algo crujió entre los árboles. Ella no se movió, y aunque el miedo le apretó el pecho, puso la mano sobre la herradura de su bolsillo. No sabía por qué, pero se sintió menos sola. A la mañana siguiente, el corral amaneció con huellas. No eran de Tizón. Eran pequeñas, redondas, marcadas con una línea profunda en medio, como si fueran de un calzado gastado, o algo más antiguo aún. La niña las vio antes que nadie. Iban de portón hasta el pozo seco, y ahí desaparecían, como si hubieran sido tragadas por la tierra. Cuando el tío salió, ella las borró con una rama. El viento cambió ese día. Traía olor a cobre, a cuerda mojada, a pasado. En el pueblo, los carteles de la feria empezaron a colgarse en las tiendas y en los postes. La voz corría. El día de mercado, la carrera de caballos sería la más grande del año. Vendrían de otros condados. Premios en efectivo. Apuestas pesadas. La niña escuchaba, pero pensaba en otra cosa. En el nombre de su madre tallado en la piedra. En la tela desgarrada. En las huellas en el barro. En Tizón. El tío ya había decidido. Cambiaría el potrillo por herramientas. Le dijo que no insistiera, que los animales no eran para sentimentales. Esa noche lo vio afilar la navaja que usaba para marcar a los caballos antes de entregarlos. En la mesa había una soga nueva, limpia, con olor a cáñamo fresco. La niña bajó la cabeza. Tizón estaba afuera, parado bajo la lluvia fina, como siempre, sin dormir, esperando. Al amanecer, ella caminó hasta el pozo. Llevaba la herradura en la mano. El barro se pegaba a sus botas, pesado. Se detuvo frente a la piedra con los nombres. Esta vez no estaba sola. Tizón llegó por detrás, sin que ella lo llamara. Se paró a su lado, quieto. Luego caminó hacia el borde del pozo, bajó la cabeza y olfateó. Relinchó, pero suave, como si hablara con la tierra. La niña se arrodilló y volvió a tocar el nombre de su madre. Estaba más visible que antes. La piedra ya no estaba hundida, como si la lluvia la hubiera liberado del olvido. Se preguntó si su madre alguna vez había estado allí, si ese pozo guardaba más que agua antigua, si los caballos realmente veían lo que las personas no. Tocó la herradura, y por primera vez sintió que estaba tocando un recuerdo que no era suyo. Esa tarde, el tío discutió con un comerciante del pueblo. Iban a intercambiar a Tizón por una caja de clavos, una sierra nueva y 2 sacos de avena. El trato se cerraría la noche antes de la feria. La niña no dijo nada. Solo miró a Tizón desde la puerta del granero. Él también la miró. Sus ojos no parecían de animal. Parecían esperar una respuesta. Esa noche llovió fuerte, y con cada trueno, Tizón daba un paso más cerca del pozo. La niña lo siguió. El tío dormía, con la lámpara apagada. En la oscuridad, ambos cruzaron el campo. No hubo palabras, solo barro, viento y un frío que calaba hondo. Cuando llegaron, ella vio algo colgando del brocal del pozo. Era la misma tela blanca con flores azules, más mojada, más sucia, pero allí, como si el pozo devolviera lo que había guardado. La niña la tomó con cuidado, y entonces algo crujió dentro del pozo, no como un eco,
más como un suspiro. Ella retrocedió. Tizón se paró delante. Bajó la cabeza y pateó una vez el suelo. Luego volvió a mirar el pozo. No bajaron, no hablaron. Solo se quedaron allí hasta que la lluvia cesó. El cielo se abrió por un segundo, y la luna mostró su cara. En el reflejo de la piedra, vio su rostro, y detrás, el de su madre. No real, no físico. Solo una sombra que desapareció en cuanto parpadeó. A la mañana siguiente, la niña no fue a preparar los baldes. No alimentó a las gallinas. Se quedó en el granero, junto a Tizón. Le cepilló la crin. Le quitó el barro seco de las patas. Le habló despacio. Mañana es la feria. Si no haces algo, te vas. Tizón resopló, y por primera vez movió la cabeza de arriba abajo. Ese día, frente al corral, el tío colgó la soga en el poste como señal de trato hecho. El comerciante pasaría al anochecer. El sol cayó lento, teñido de naranja y polvo. La niña sentía el tiempo como cuchillas finas. Cada minuto, una herida. Cuando el cielo se puso morado, el comerciante llegó. Bajó de su carreta con una sonrisa hueca. «¿Este es el potrillo flacucho? No parece gran cosa, pero servirá». El tío lo ató sin ceremonia. La niña miró. No lloró. Solo cerró la mano sobre la herradura. Y entonces ocurrió. Tizón se negó a moverse. Plantó las patas. Resopló con fuerza. Bajó la cabeza como toro a punto de embestir. El comerciante jaló. «Nada», le gritó. «Nada». El tío se acercó con un látigo. Tizón relinchó con un sonido que hizo que el aire se detuviera. La niña dio un paso. Luego otro. Se puso entre ellos y el potrillo. Nadie habló. Ella sacó la herradura. La sostuvo en alto. El viento sopló de nuevo. Y por primera vez, el tío bajó la vista. «Dale una oportunidad», dijo la niña. «Déjalo correr en la feria. Una vuelta». El comerciante se burló. «Ese saco de huesos». «Una sola vuelta», repitió ella. «Si pierde, es tuyo». El tío dudó. El comerciante rió. Y aceptó. Tizón no se movió. Solo giró la cabeza hacia ella, como si supiera lo que acababa de hacer. Y en el aire flotaba algo distinto. No esperanza, no fe, algo más antiguo, como si el destino hubiera aceptado el reto. El día de la feria amaneció despejado, pero el aire no era normal. Olía a algo antiguo, como cuando uno abre un baúl olvidado en el desván. Las carretas llegaban al pueblo llenas de caballos brillantes, amarrados con sogas trenzadas, peinados, con herraduras nuevas y nombres de linaje. Tizón no tenía nombre oficial, ni papeles, ni padrino. Solo tenía una niña que no dejaba de acariciarle el cuello como si intentara decirle algo que las palabras no podían sostener. El tío los dejó en la entrada del corral de carreras, sin decir mucho. «Si pierde, no digas ni una palabra cuando lo amarren». Luego se fue a fumar con los demás. Nadie les prestaba atención. Los otros animales eran altos, fuertes, elegantes. Tizón seguía delgado, aunque ya no tanto. Había una tensión en su postura, como si algo lo empujara desde dentro. Y sus ojos no eran de potrillo, eran de algo que sabía esperar. La niña no lo montó. Solo caminó junto a por el lodo seco del corral, mientras todos se reían a sus espaldas. «Ese hueso se va a quebrar a medio camino». «¿Lo trajiste pa que vara la pista?» «Que alguien le saque una foto antes de que desaparezca». Ella no respondía, ni siquiera bajó la cabeza. Llevaba la herradura rota en el bolsillo, colgando del borde, como un talismán de barro y metal. Cuando llegó la hora de la carrera, anunciaron los nombres de los participantes, todos con títulos largos, hijos de campeones. Cuando preguntaron por el nombre del último, el jinete designado ya estaba subido. Pero Tizón no se movía, no aceptaba órdenes. Solo giraba el cuello buscando a la niña. Ella levantó la mano y dijo: «Se llama Tizón». El público rió, como si el nombre fuera parte del chiste. Pero cuando el juez alzó la bandera, el silencio cayó. Los jinetes se acomodaron. Las patas de los caballos pateaban el suelo como tambores. La niña se acercó una última vez. Tizón la miró, y fue él quien se movió primero. Se puso en posición sin que nadie lo guiara.
El jinete apenas supo cómo sujetarse. La bandera bajó, y Tizón corrió. No fue veloz al principio. Más bien, calculado. Cada paso como si midiera la pista, como si el polvo no lo tocara. Los otros caballos lo dejaron atrás en segundos. La gente aplaudía a los favoritos. Pero entonces, Tizón cambió. No aceleró de golpe. Cambió de ritmo, como si recordara algo, como si algo en su sangre hubiera despertado. Tomó la curva exterior sin esfuerzo. No jadeaba, no cojeaba, solo corría. Uno por uno, fue alcanzando a los demás. No con fuerza, con exactitud, como si ya hubiera hecho ese recorrido 1000 veces en sus sueños. El jinete no lo dominaba, solo lo acompañaba. Y eso, el público lo notó. Algunos dejaron de reír, otros se pusieron de pie. Un anciano se quitó el sombrero. Ese caballo corre como si alguien lo llamara desde el final. Fue la frase que hizo que los murmullos se volvieran a tensión. La niña no pestañeaba, no respiraba, solo sostenía la herradura entre las manos, tan fuerte que los nudillos se le pusieron blancos. Cuando Tizón rebasó al campeón del año pasado, el silencio fue total. Solo el tambor de sus patas sobre la tierra. Y justo cuando la línea de meta apareció, Tizón hizo algo que nadie esperaba. Se detuvo, a 3 pasos, miró hacia la tribuna, miró a la niña, y caminó esos últimos 3 pasos. 1, 2, 3, como si dijera, yo decido cuándo termina. La gente enmudeció. Luego vino el rugido. Nadie entendía. Nadie sabía cómo explicarlo. Solo sabían que lo habían presenciado. No era una victoria, era algo más, una especie de señal, de justicia vieja. El juez confirmó, Tizón había ganado. El tío se quedó quieto. El comerciante desapareció entre la multitud. Y el herrero, el mismo que había reído, se quitó el delantal y dijo, ese animal ya no es de aquí, es de otra historia. La niña caminó hasta la pista. Nadie la detuvo. Sostenía la herradura como una corona. Cuando llegó a Tizón, él bajó la cabeza y se la dejó poner en el cuello, como un lazo sagrado. Ella no lloró. Solo apoyó la frente en su crin y susurró algo que nadie oyó. Esa noche no regresaron en carreta. Caminaron, paso lento, sin prisa. El rancho los esperaba igual de viejo, igual de torcido. Pero algo había cambiado. El tío no habló. Solo dejó la puerta abierta del granero. Tizón entró solo, como si siempre hubiera sido suyo. Y en el cielo, justo antes de dormirse, la niña vio una estrella moverse. No caer, solo moverse, como si algo allá arriba también hubiera esperado este día. La noticia viajó más rápido que el viento. En 3 días, todo el condado hablaba de Potrillo Flacucho que había vencido a los mejores imbridas, sin nombre, sin linaje. Algunos decían que era suerte, otros que era brujería, pero los viejos sabían algo distinto. Decían que a veces la tierra elige un animal para recordar algo que los hombres han querido olvidar. Y Tizón, decían, no solo corrió. Señaló. Los visitantes empezaron a llegar al rancho. Mujeres con niños, hombres con sombreros que nunca antes habían pisado esa tierra. Venían a verlo. El caballo que no obedecía a nadie, pero caminaba detrás de una niña como si ella fuera su sombra. Le ofrecían dinero al tío, grandes cantidades, lo suficiente para arreglar el establo, comprar ganado, cambiar la vida. Pero el tío no decía nada. Miraba a Tizón desde la ventana como si ya no supiera si era suyo. Una tarde, la niña encontró a Potrillo en el mismo lugar de siempre, parado frente al pozo seco. No hacía nada, solo miraba. A veces rascaba con la pata el borde, otras veces simplemente olfateaba el aire como si esperara una señal. La niña se sentó junto a él, como tantas veces. Sacó la herradura del bolsillo. Ya no estaba oxidada. El barro se había caído. El metal brillaba, como si cada paso de Tizón la hubiera limpiado sin querer. ¿Qué es lo que ves?, le preguntó en voz baja. Tizón resopló, y entonces ella se dio cuenta. El viento traía algo más que tierra. Traía un olor que ella no olía desde niña. Jabón de lavanda, el mismo que usaba su madre. Corrió a la casa. Rebuscó en los cajones viejos. En una caja olvidada, debajo de trapos, encontró un pañuelo, blanco con bordado azul.
igual al trozo que había encontrado colgado en el pozo. Era el mismo patrón, la misma flor, la misma mano que lo había bordado. Pero este pañuelo tenía algo más. Tenía una fecha, tallada a mano, la fecha de la feria, de hacía 11 años. Esa noche no durmió. Se sentó junto al granero, con el pañuelo en una mano y la herradura en la otra. El tío salió, la vio, no dijo nada. Solo encendió su pipa y se quedó parado en la sombra. Luego entró sin una palabra. Tizón se acostó cerca de ella. Por primera vez lo vio dormir. Soñaba. Pateaba el suelo con suavidad, como si corriera en un lugar donde no había polvo ni ojos mirando. La niña cerró los ojos. Y en su sueño, la madre caminaba desde el pozo. No lloraba, no hablaba. Solo sonreía y sostenía un lazo. Un lazo que ataba a Tizón con una flor azul. Al día siguiente, cuando despertó, el potrillo ya estaba de pie, esperándola. Pero no frente al corral. Estaba en la colina, al borde del bosque. Ella lo siguió, sin pensar, sin hablar. Subieron entre ramas secas y piedras viejas. Y entonces, al llegar a la cima, lo vio. Una casa pequeña, cubierta de maleza, casi una ruina, pero aún tenía forma. Y en la puerta, una cruz de madera caída. La niña nunca la había visto, pero Tizón sí. Se acercó despacio, tocó la puerta con el hocico. Luego caminó hacia el lado izquierdo de la casa. Allí, medio enterrado, estaba un broche oxidado, y debajo, una manta raída. La niña la sacó con cuidado. Era una manta de bebé. En la orilla, bordado en hilo casi invisible, el nombre de su madre. Supo entonces lo que Tizón había intentado decirle desde el primer día, que allí había algo suyo, algo perdido, algo que la tierra había querido callar, pero recordaba. Volvieron al rancho al atardecer. El sol bajaba detrás de los álamos, y el cielo tenía ese tono entre cobre y tristeza. La niña puso la manta junto a pañuelo, la herradura y el trozo de tela encontrado en el pozo. No eran solo objetos. Eran piezas de un mapa que solo un potrillo podía leer. Esa noche, el rancho se llenó de gente. No por la carrera, por la historia. Todos querían ver al caballo. Algunos traían ofrendas, zanahorias, lazos, hasta una corona de flores. Pero Tizón no aceptaba nada. Solo se acercaba si la niña estaba cerca. Y entonces ocurrió algo que nadie esperaba. Una mujer cruzó la cerca. Iba cubierta con un manto viejo. Tenía el cabello recogido y las manos manchadas de tierra. Nadie la conocía, pero Tizón sí. La miró, y por primera vez relinchó como no lo había hecho nunca. Corrió hacia ella. Se detuvo justo frente. Bajó la cabeza. La mujer tembló. Abrió la boca. Y susurró el nombre de la niña. La niña se giró lentamente. La miró. No dijo nada. La mujer cayó de rodillas. Era su madre. El tío salió. Se detuvo a mitad de camino. Miró a la mujer. Luego a la niña. Luego a Tizón. Nadie habló. Tizón caminó hasta la niña. Y se paró entre ambas. Como si las uniera. Como si dijera, ya está. Esa noche no hubo cena, ni cuentos, ni canciones. Solo 3 cuerpos sentados junto al granero. Uno de ellos, de 4 patas, con una herradura brillante colgando del cuello. Y el viento, que ya no olía a nada perdido. Pasaron los días como se pasan las tormentas, dejando marcas donde antes no había nada. Nadie preguntó de dónde había salido la mujer, ni por qué había vuelto. El pueblo murmuraba, claro, pero bajaban la voz a pasar cerca del rancho. Algunos decían que la madre había sido dada por muerta, que se había perdido en el bosque, que había sido castigada por amar sin permiso. Otros creían que nunca se había ido, solo que el pueblo había decidido olvidarla. Pero lo único que todos sabían con certeza era que el potrillo flacucho la había traído de vuelta. Tizón ya no dormía frente al pozo, ni en la colina. Ahora descansaba al pie del porche, bajo la sombra del rosal que nadie sabía cuándo había empezado a crecer. Se movía poco, pero cuando lo hacía, era con una calma que parecía arrastrar siglos. La niña ya no le hablaba tanto. No hacía falta. Entre ellos, el silencio lo decía todo. Lo que habían pasado juntos no necesitaba palabras. El tío volvió a trabajar como antes, pero más lento, más callado. Cada vez que cruzaba la mirada con la madre de la niña, bajaba la vista. No era culpa lo que cargaba. Era otra cosa, algo más viejo. Como si finalmente entendiera que el mundo no siempre lo decide uno. Un día,
La niña llevó a Tizón al campo abierto, donde el viento soplaba sin preguntar nombres. Caminó junto a él hasta la cerca rota, la misma de la primera vez. Desde allí se veía el rancho entero, la casa, el granero, el pozo, la colina. Todo en silencio, todo como debía estar. Sacó la herradura del cuello de Tizón. La limpió con el borde de su camisa. El metal seguía agrietado, pero brillaba. Brillaba como si contuviera todas las cosas que el mundo quiso enterrar. La colgó en la entrada del granero, clavada al centro de la viga. Nadie la tocaría. Nadie se atrevería. Esa noche, la madre cocinó pan. La niña rió por primera vez desde que el padre se había ido. No lo recordaba del todo, pero su ausencia ya no dolía igual. Tizón estaba echado junto a la mesa, respirando lento, como si por fin pudiera descansar. Al amanecer, el potrillo ya no estaba en el porche. Lo buscaron por el campo, por la colina, por el pozo. Nada, ni huellas, ni relinchos, ni sombra. La niña no lloró. Se sentó en el borde del pozo y esperó. 1 hora, luego otra. Al final, caminó sola hasta la cima donde habían encontrado la manta. Allí, en el centro del claro, estaban sus huellas. Solo las de ida, ninguna de vuelta, como si el viento se lo hubiera llevado. Esa tarde, el rancho quedó más callado que nunca, pero no triste, solo distinto. Con el tiempo, la niña creció. El rosal junto al porche trepó por las columnas. El rancho floreció. Gente venía a ver la herradura. Algunos traían regalos, otros preguntas. Nadie se iba sin sentir algo que no podía explicar. Los niños del pueblo decían que si uno tocaba la herradura y pedía con el corazón abierto, el viento traería respuestas. A veces, alguien decía haber soñado con un caballo delgado que corría sobre el agua, o con un potrillo que cruzaba la colina con una flor azul en la crin. La niña, ya mujer, no hablaba de Tizón, pero cada vez que cruzaba el corral, lo miraba como si aún lo viera. Decía poco, sonreía mucho, y cuando el viento soplaba desde el sur, salía a caminar sola. Una noche, muchos años después, una tormenta fuerte golpeó el condado. El viento arrancó puertas, quebró ramas, apagó velas. Pero al amanecer, cuando todo se calmó, la herradura seguía colgada, intacta, y bajo ella, en el polvo húmedo, había una sola huella. Una huella de herradura, más pequeña de lo normal, con una grieta al centro. Ese día, nadie habló, nadie preguntó, solo supieron que algo había regresado. Solo por un momento, solo para decir adiós. Así fue como Potrillo Flacucho, aquel que nadie quiso, aquel que fue burlado, aquel que no tenía nombre ni fuerza ni esperanza, se volvió más que un caballo. Se volvió un recuerdo, un puente, una leyenda. Y cuando el viento sopla fuerte por las noches, hay quien dice que lo ha visto, corriendo solo entre los álamos, con la crin flotando como humo y el corazón latiendo como tambor, buscando a quien todavía no ha sido encontrado.